Ini juga merupakan salah satu faktor kunci untuk keberhasilan dalam berternak semut rangrang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang kembali di channel Abian, channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. Halo teman-teman, apa kabar Anda hari ini? Semoga Anda selalu dalam kondisi yang baik dan selalu dalam keberkahan. Video kali ini akan menjawab pertanyaan dari beberapa peternak semut rangrang pemula yang menanyakan apakah kandang ternak semut rangrang boleh terkena asap termasuk asap rokok. Pertanyaan ini muncul dikarenakan adanya pelarangan dari peternak semut rangrang yang lain yang menyatakan bahwa tidak boleh merokok di kandang ternak semut rangrang agar tidak mengganggu produktivitas semut rangrang. Benarkah demikian? Untuk menjawab pertanyaan ini, mari sama-sama kita buktikan pada semut rangrang -rang agar tidak hanya sekedar teori dan berdasarkan katanya saja. Video ini kami buat bukan dengan tujuan untuk menyarankan Anda merokok di kandang ternak semut rangrang -rang atau di tempat yang lain, akan tetapi murni sebagai pembuktian karena channel ini menyajikan fakta bukan sekedar asumsi. Baiklah, mari kita lakukan simulasinya. Kita siapkan rokok yang salah satu ujungnya telah kita masukkan ke dalam tutup botol yang kita lubangi. Kita selut rokok dengan api sampai asapnya masuk ke dalam botol. Kita pompa botol ini beberapa kali agar dapat menghisap dan menampung asap dari rokok ini. Kita kumpulkan asap rokok ke dalam botol sampai penuh, dan nanti akan kita gunakan sebagai bahan pada simulasi pembuktian kali ini. Akan kami praktekkan langsung pada semut rang-rang peliharaan kami, bukan dengan tujuan untuk penganiayaan hewan peliharaan, akan tetapi murni sebagai pembuktian dalam mencari fakta yang sebenarnya. Kami juga mempunyai satu alasan tersendiri mengapa kami berani melakukan ini, yang akan kami beberkan pada bagian akhir dari video ini. Sebelum kita melakukan uji coba kali ini, bagi Anda yang belum subscribe, silahkan untuk subscribe channel ini dan jangan lupa untuk menekan tombol like. Baiklah, mari kita lakukan pembuktian. Kita tekan beberapa kali botol ini sebagai simulasi seperti halnya orang sedang merokok. Sebatang rokok ini hanya berjarak sekitar 15 cm dari rak budidaya semut rangrang. Ini bisa diibaratkan dengan seseorang yang sedang merokok di dalam kandang ternak semut rangrang dengan jarak yang sangat dekat dengan rak yaitu 15 cm. Dan seperti yang kita saksikan bersama bahwa tidak ada reaksi apapun dari semut rangrang yang berada di rak yang disebabkan oleh aksi ini dan juga asap yang ditimbulkan. Sampai di sini, apakah sudah bisa disimpulkan bahwa tidak mengapa merokok di kandang ternak semut rangrang? Atau dengan kalimat yang lebih luas, apakah ini artinya menandakan bahwa asap yang masuk ke kandang ternak semut rangrang tidak akan mempengaruhi pada kehidupan semut rang-rang di rak budidaya. Tentunya terlalu dini jika mengambil kesimpulan pada tahap ini. Sekarang kita lakukan uji coba selanjutnya yang lebih ekstrim. Kita lepas batang rokok dari botol, dan selanjutnya asap yang berada di dalam botol akan kita tiupkan langsung pada rak budidaya. Agar mengenai semut rang-rang, dan kita akan lihat reaksi mereka. Hal ini dilakukan bukan dengan tujuan untuk menyakiti hewan peliharaan, akan tetapi untuk mencari fakta yang sebenarnya agar kita lebih mengenal hewan peliharaan kita, sehingga selanjutnya kita bisa berternak semut rang-rang dengan cara-cara yang benar, dan dengan cara pembuktian seperti ini ilmu pengetahuan yang kita dapatkan tentunya bukan hanya sekedar asumsi ataupun sekedar katanya. Sebagaimana yang kita saksikan dalam video ini, sepertinya semut rang-rang tidak terganggu dengan asap yang dihembuskan kepada mereka, bahkan mereka justru merespon gerakan botol dan mendekatinya. Baiklah, kita lakukan hal seperti ini lagi pada semut-semut yang sedang mengambil minuman kita tiupkan asap ini dan kita lihat reaksi mereka. Dan ternyata yang terjadi adalah hal yang hampir sama. Mereka justru lebih merespon gerakan botol daripada kepulan asap. Kita coba meniupkan asap di tempat ini selama beberapa waktu. Dan di sini sama sekali tidak nampak reaksi ataupun pertanda jika mereka merasa terganggu dengan kepulan asap ini, agar lebih meyakinkan. Coba kita tambah kepekatan kepulan asapnya, dan seperti yang sebelumnya sudah terjadi, semut rang-rang terlihat biasa-biasa saja. Kita coba lagi. Dan sampai pada tahap ini, kami tidak menemukan sesuatu hal yang aneh terjadi pada objek percobaan ini. Semut rangrang seolah tidak mempedulikan dengan kepulan asap yang ada di sekitarnya. Belum lengkap rasanya jika uji coba kali ini tidak kita lakukan pada sarang mereka. Apa yang terjadi pada semut rangrang yang ada di sini? terjadi sesuatu yang berbeda dengan pengujian sebelumnya. Semut rangrang terlihat sedikit panik dan kebingungan. Apakah yang menyebabkan perbedaan ini? Ketika asap kita tiupkan ke sarang toples semut rangrang ini, maka asap akan terkonsentrasi di sarang dan tidak segera hilang. Pernafasan dan penglihatan semut rangrang akan terganggu oleh asap dalam waktu yang lebih lama. Inilah yang menyebabkan reaksi yang berbeda oleh semut rangrang -rang jika dibandingkan dengan uji coba yang sebelumnya. Dan setelah kepulan asap menghilang, tingkah laku semut pun kembali normal seperti tidak pernah terjadi apa-apa di tempat ini. Kami berani melakukan uji coba ini dikarenakan kami sudah lama mengamati semut rangrang -rang di alam liar. Di tempat ini sudah menjadi tempat pembuangan dan pembakaran sampah sejak puluhan tahun yang lalu. Di sekitar tempat ini terdapat banyak sekali sarang koloni semut rangrang -rang dengan jarak yang sangat dekat dengan tempat pembakaran sampah. Tempat pembuangan dan pembakaran sampah ini ada jauh sebelum koloni semut rangrang ada di tempat ini. Jika kondisi lingkungan ini membuat mereka tidak nyaman, tentu mereka tidak akan memilih tempat ini sebagai tempat tinggal. Dan faktanya, koloni semut rangrang tetap bertahan tinggal di sini tanpa terpengaruh oleh lingkungan dan mereka tetap produktif. Dari pengamatan pada semut rang-rang di alam liar dan juga uji coba yang kita lakukan di kandang ternak semut rang-rang, maka dapat kita simpulkan bahwa semut rang-rang tidak akan terganggu oleh adanya asap jika itu terjadi pada ruangan terbuka atau pada ruangan dengan sirkulasi udara yang bagus, pada ruangan yang tertutup, atau ruangan dengan sirkulasi udara yang buruk. Keberadaan asap akan menyebabkan ketidaknyamanan semut rangrang dikarenakan asap yang tidak segera menghilang. Adanya asap di kandang ternak semut rangrang tidak akan mempengaruhi produktivitas semut rangrang selama itu tidak terjadi setiap saat sepanjang waktu. Asap yang dihasilkan dari dapur rumah tangga, semisal dari pembakaran kayu bakar, atau asap yang dihasilkan dari pemanggangan daging, tidak akan mengganggu koloni semut rangrang selama itu tidak terkonsentrasi pada kandang ternak semut rangrang dalam waktu yang lama. Oleh karena sebab inilah. Maka kandang ternak semut rangrang harus mempunyai sirkulasi udara yang bagus seperti yang pernah kami ulas pada beberapa video kami terdahulu. Dan sekali lagi, video ini kami buat sebagai pembuktian bukan untuk menyarankan Anda untuk merokok di kandang ternak semut rangrang atau di tempat lain asap dengan konsentrasi yang tinggi dan juga uap dari bahan kimia berbahaya bagi semut rangrang -rang yang terkandung di dalamnya bisa mengakibatkan kematian semut rangrang -rang secara massal di kandang ternak. Berangkat dari sini pula lah, dapat kita ambil kesimpulan betapa pentingnya sirkulasi udara yang baik pada kandang ternak semut rangrang. -rang. Dan ini juga dan merupakan, ini juga salah, satu merupakan salah satu faktor untuk keberhasilan, keberhasilan dalam perantara. Dalam dalam terima kasih sudah menonton, dan menonton. Jika ada pertanyaan, dan jika ada pertanyaan, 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 jika ada jika jika ada